i Zogam a dingin ah i pi i pu neih le lam tawh hong makaih nukhupte ahi zongin ah, thu le la ah Pasian lamah hong makaih i siate ahi zongin ah, hih a ka nungah om khempeuh pen kei a dingin ah a mai-ah din ngam ding zong kilawm kei. Ahi zongin kilawm keng ka ci hang. Bang hangah hong ding thei kei hiam cih leh ute naute aw, dena i pi in hong gen mah bangin ah kei tangthu tawm khat hong gen nuam masa hi. Hih bangin ZCD ah ka hih ci pana bangmah thei lo lai koi khat zong ka pan thei, ka panna pen 98 kum Pu Cin San Thangte, Vung San, Cing Sante, ZNC lai hong pai lai in ah ko tua lai-ah ka u Kham Cin Zam tawh, Zam Tung tawh ko a na pang masa hi ung a, tuni dong ka lungsim a kiat lohna a hangin Pu Cin Sian in Zomite pen mi khut nuai-ah khangtawna om ding ut lo hi hang naute aw. Pangkhawm ding a cih pen tu dong a thah lo hi. Min bang ciama mihaipa a neih a lam la om lo a, a pilna la om lo a, tuni dong a sih pan hong ci ding hi. I minampa cih pen kei, no na sih ngam kul le kei a si ngam a, a pang hi. Tu lian in a zong gal le sa khat om hen a pai zo hi leng bel kei masa ding hi. Tua ahih manin ah i minampa cih pen ute naute aw, mi mawkmawk hi lo in ah ei Zomite pen leitungah kumpite in leitung bupah Zomite hong teptehna khat pen mangngilh lo in ah mipa cih khawngah leng hawihoi kei ni, a guhdawk ah hong gen ing. NLD cih khawng, Cian Khai Zi cih khawng pen mipa ci hi, Kawlte pa ci hi, ei Zomite i Zomi pa cih pen pai kei ni cih tua a masa in hong gen nuam ing ei, ka lungdam ei. Tua banah tuni in ah hih pawi a pian theih nadingin ah ute naute, sum le pai tawh ahi zongin, inn mah lo mah pan, thatang ngaltang pan, hih pulpit hong bawlsakte pan neih le lam, innkate hong kawmsakte na hi uh zongin, a mimal in zong hong gen kei ning in, lungdam hong ko ing. Bang hang hiam cih leh ko hih ZCD pa cih leh tak bangmah hi ko. No teng in vang nong piak uh a, nong panpih tak uh teh hih ZCD pa cih pen a min a kidawk hi a, kei ka kidawk loh hangin Tungzangte hong dawksak hi a, om mi ahi muai u le naute hi uh teh cih zong lungdam hong ko ing. Bang hang hiam cih leh khat buak i kipawl hangin na khempeuh a tangcing om lo a, i kipawl hon ciangin na khempeuh a hoih a, a kizo hi. Lo thawh zong nih le khat i pan sangin a tawh dimin pangto leng a lu dong a kitun ziau ding a, a kizo ding ahih mah bangin ah mailamah zong i mipa ci, i Zomi pa ci pen tua sangin kipumkhat lai zaw ni, hong zaw ning, tha hong sia ding. Tutung bang taktak ute naute, hun nidang lai, nidang lai khawng ci mai ni, me a kilui takteh minam pa ci, midang pa cite, mi khua i theih loh mite nangawn me pia hi hang. Tutung bel bangbang le i khua i mi, i pi i pu i ta, i ni i gangte hi a, tuate pia kei leng min mihai pia hong mu ding hi. Tua pen ngaihsun ciat ni. Tua ahih manin ah hih banga Zogam a dinga ma hong pang kuate hiam cih leh tu laitakin ah lungdam kong kohpih. I tate, i naute, i sanggamte, USA maw, koi teng maw, gam thumna lam ahi zong, gam nihna lam ahi zong, a omna ciatciat panin ah i Zomi pa ci pen na phiat lo ding, na khangsak ding, na phungvuh ding ci-in ah sum le pai tawh, thu le la tawh tampi takin ah hong huh tak ciangin hih takate sep hi lo hi, hih takate sum pek khat zong a pa hi lo hi. Gamdang a na tate uh, na sanggamte uh, na naute uh sum ahih manin hih sum hong piate in ngaihsutna tawh hong piak ahih mah bangin ah hih taka hong nusiat ute, u le nau le nu le pa sanggamte in tuate mangngilh lo-in ah i naute i tate sum zatna, sum beina, a beina ci-in ah phawk leng ut ing, tha hong zawn ing. Tua tham lo-in ah ko tutung lian bangin ah bangbang ta leh nainganzi thu zong hong gen nawn dah mah hen la, i pi le i pu, Pu Pau Lun le Pi Mang hong pai leh ka ci uh hi. Ahi hangin ko cih sangin ah Pasian in hong deihsak ci ding ka hiam aw. Ai, i Tedim gam a i pupi tengin hong zui to. A nung thuap in ah, hiah a lasa tawh, a neih le lam tawh, mawtaw tawh, a pawlkhat in hong pai tak ciangin ah, kei bang hong gen khial kei ta mah tawh hong pai nading bangmah om lo pi a ka gen cin, ka lungsim kha lau mahmah hi ve. a ka lau mahmah hangin ah Pasian hoih ahih manin thu a i gen peuh leng Pasian in hong ompih hi ci-in ah khat veivei ciang kei le kei tha kipia hi ngei. Zuau gen loin thuman citakna lawh tawh, kammal khat ka zat pen lamdang ah i naute i tate in na kisap bangbang na zang aw, na hoihsak dandan hoihsa ung ei hong cih pen kei hang hi lo zaw in no teng hangin ah kei bang a hampha kisa hi. I pute zong tu tunga hong paina bang pen a hong pai dinga ka tuat loh hi a, hong ngai ngiat a tua ci ngei. Bangmah i piak zawh loh hangin hong ngai ngiat. Bang hanga hong ngai? I kimawl thutuah pen hong ngai lel. I pilna hong ngai khol kei vang, i hauhna hong ngai khol kei vang. Hong ngaihna pen i kithutuahna hi cih ute naute, tuate hong gen ing in. Hei, van kawmna teng bel dona kong gen dan hi. Van khempeuh hong kawm EBC pawlpite tungah, ZCD party-te tangin ah lungdam hong ko ing. A nihna ah hih thangah sang nawl ah Pu Sita khat Pa Thang Za Lian Hausa Lui pan hong bawlsak hi. Tua pen bang hang hong bawlsak hiam ci-a, ka ngaihsut ciangin ah nunglam in ah party vai khong ka gengen uh teh amah lah kua pawl ding cih lah kithei pha lo. Ahi hang a lah ko pawl lah i neh ngam lo, ko lah amah lah neh ngam lo. Zaw, kingai bang khat hi leng ko lah nang i ngai gige ve, nang lah i ngaih tuak ni ka cih khat dan a kikal i teh cin. Ni khat ni teh Pa Lian bangbang leh nang ko ZCD pawl lah hong pawl lel ve, nang i ngai ve hong ka cih leh na i ngai takpi ding maw ci. I ngai, ken ngai ka cih teh ngai ka cih leh, aw, tua hi leh lungdam ei. Tua hi leh, Pu Pau Lun le Pi Mang hong pai tak ciang ken Pu Sita khat amau lima ka suan nading hong bawlsak ning ei ci-in ah teng guk val bei in ah hong bawlsak hi. Lungdamna ka ko hi. AG pawlpi in zong hih tutphahte hong kawm in ah, bangmah piak lo in ah amau siamna le amah cinna le Pasian a zahtakna hong kawm ahih manin ah lungdamna ka ko hi. Innkang kawm Pa Daimungte le Pa Piankhaite tungah zong lungdamna hong ko ing. Na gim na tawlna uh, na sup na baina uh, Topan ko a, kote tangin ah hong thuhsak hen. Tua ciangin ah tu sun in ah tutphah puak nadingin ah mawtaw hong kawmsak in ci-in ah zong zang hiam zang lo hiam cih thei khang zong am tham ka hih teh Pa Thang Za Lian amah mawtaw kawm in ah a zat le a zat zo lo thei khang, ka kawm limlim uh zong nuam ing. Lungdamna ko ing. Hausapa Meiset le a cycle teng tawh a tuamtuam zindawnna zong, hong kawm in ah hausapa tungah zong lungdamna hong ko ing. Cycle tawh zin hong dawnpi, nungak tangval a gim a tawl a sum a baite khempeuh tungah zong, lungdamna ZCD party-te tangin ah hong ko ing. Ka gen theih loh hangin ah ka lungdamna hong gengen hi. Tua banah tu laitakin ah ute naute, Tungzang khua le Tuipi Pangzang teng i natna veina, i natna lian penpen Tuipi khuato lui mei hong laksak ding ci-a lametna i lian i neih mahmah hi a, Pi Mang in zong hun khat lai hong laksak ding hi a cih pen tu dong kibawl nai lo ahih ciangin ah cik ciang dia hiam cih tua a dong hi ngiang ei. A hun. Tua banah ka khua uh tawh kituak in ah siavuan kina nei lo. Siavuan ka neih masak uh zong neih masak, neih masak a zu khamkham keimah banga a amtham tua vive ta in a tun a zato teng a innte om mawk in siavuan nei het lo a om ka hih manun pute kiangah zong tua hong ngen giapgiap ing ei. Tan 10 sang zong tuni dong kumpi nasem ka om lohna uh tan 10 sang ka neih loh manun ah tan 10 a ong zong om lo, kumpi nasem zong om lo ka hih manun ah Mai kum peuhmah tan 10 Pakai le ka sang uh nong piaksa uh, teng 5000 a nong lamsak ding uh le a bei i lamsa teng 1000 le teng 500 mang bangmah hi a, tuate sung panin ah mipil misiam sang naupang tampi hong pian theih nadingin ah a sang bek hi lo in sia hoih dongin ah nong vaihawmsak nading uh zong hong ngen ing. Tua ciangin ah naupaite sum pen NLD panin ah Piang Mung in keima seuhsa hi, keima hong piak hi ci hi. Kitel mel lo ahih ciangin a lawmten ZCD party te piak hi lo maw ci. Oi, tua mah hi lo maw? A Piang Mung in a cih teh keima piak hi, keima seuhsa hi. Ama seuhsa ahi zong ahi kei pia zongin ah ama hong piak danin kituat in ah tua pen pute lam bang panin ah a kitel in ah kua piak hi zaw hiam, ama piak hiam, hiah i pute hong piak hiam cih zong thei nuam ahih manin ah tua a dong hi. Sanglam nadinga nawngkai ci-in ka phiatsak hi ci hi thu e, hi tegel. ZCD party Piang Mung in hong genna pen ka lungsim khat nuam mawh ahih manin ah a khi ahi ciangin hong dong hi ngei pute. Tungzang le Thalmual kikal ka kikawm nading uh lam in ah cycle zong pai thei lo in ah tai nih sung pen mawtaw lam om nai lo ahi. Hih nong vaihawmsak zawh nading un ah hih teng hong ngen ing. Hih pen Thalmual le ko bek hi lo in ah Thalmual ah Phaiza ah buk, Tuisanzang ah Bukphel ah Phaltang ah Ciau ah Tonsim ah pai nading ahih manin highway pi deng dan khat ahi ko a dingin ah lamkol mahmah ahih manin ah hih a nai thei pen Singkap panin ah thei thei a kah pai thei le tai nih bek hi in lankhit phauh ding tua nong piak zawh nadingin tua teng hong ngen ing ei. Ka gen hoih om le zong mai hong sang un la, ka gen khel om le zong ka gen khelnate Topa le no tengin hong maisak un ci tua teng hong gen ing ei. Ka lungdam ei.